Eyenzakalayo njengoba ngumuntu othwele, kunendlu lapha ekameleni, nekamela nje lingavula umuntu. Leli kamela njalo ekuseni ngithola imali engango-150K. Sanibonani guys. Isnippet lesi se video ka Big Zulu, where he's confessing about indaba yakhe yokuthwala. Njengoba esho ukuthi unomnyango ongavulwa. Imagine ube nomnyango ongavulwa. It means that the whole family knows ukuthi lo mnyango lona uthintwa ngoba unani. Unomnyango ongavulwa, every day uthola imali engango 150,000. Uthi imali yakhona kufanele ayibabaze. Uthi akufanele ayibabaze cause of unenyoka yakhe athwele ngayo kulelo kamera lelo, uyifida ngey'nkukhu ezintathu every day. Uyifida ngo-9, I think uthena ngo-2 nantamba nasebusuku. And then now iworry yakhe enkulu kakhulu ukuthi le nyoka lena, uthi elele ivele izirele ngaye. Ma izirola ngaye ifuna iphashkwaye, ifuna ukulala naye. So now uze uyasho ukuthi imenza ukuthi akazidoubthe nobudoda bakhe. So now this is the crazy part ngezinto ezenzakalayo isikhathi esiningi. Yes, iyatrend indaba zokuthi he thatha lento, ayinabungozi, but bayengakhi abantu guys esibazwile already kuma social media becela usizo ngezithwalo zabo? Sifunda makutheni thina? Because of it's not like abantu abakhulumi ngezinto ezikanje. Bayahlala bekhuluma ngazo, bahlala becela usizo, kodwa abantu bayaqhubeka bayahamba bayothwala. Uze uyasho ukuthi yena unazo ingane eziwu-3, and ireason yokuthi aze athathe lesi sithwalo ebesithathiswa ukuthi ebefuna naye iy'ngane zakhe zibe right elifini, kodwa right now akayifiseli noma ubani. Sizofunda makutheni thina abantu abamnyama? We are spiritual beings, and then siphinde sihambe siyolandana nemimoya esingayazi. In this situation kufanele kwenzakaleni-ke? Njengoba yena ecela usizo, fanele sizwelane naye, simsize ukukhuleka, sikhuleke ukuthi kuthiwa ungabofisa into yomunye umuntu, yamukela lokho wena onako. Do you see what's happening right now? Thina sihlala sibahalela. Uyasho futhi ukuthi ufuna uba nemali eningi, ikhanda lakhe lidume. Seliyaduma-ke manje ikhanda, seliyaduma-ke ikhanda, ngoba manje yena akasafuni ukulalwa yile nyoka. And 150,000, it's a lot of money. Imagine ngesi sikhathi bekutrend iy'moto zakhe, izindlu zakhe, nani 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 nani. Uye ufise and at some point, as akunanto ebuhlungu guys that you work so hard in your life, uze ufile ngathi wena uyi-failure, uthi kanti mina kunini ngizama ukuyenza lento, ngoba wena ufuna ukuzicompare nabanye abantu. Iba kwi-pace yakho, iba kwi-pace yakho, be consistent kwinto oyenzayo, because siye sifise ngempela uma sibona lezi zinto, lezi ndlu zabo nezinto abaziflashayo kuthina, but abalali ebusuku, abalali ebusuku. Wena uthini-ke wena njengomuntu omnyama, njengomuntu owaziyo ukuthi washo nosijava ukuthi thina sihamba nabantu abangaboni? Uhlanganise-ke wena abantu iziphiwo zakho nabantu wena obabaphiwe wazalwa nabo, phinde uhlanganise nemimoya ongayazi. Iyangixaka cause manje kusho ukuthi uzamile kakhulu ukuthi athole abantu uqale wazama ukuthola usizo eyedwa. Njengoba eseyiqhamuka manje, sho ukuthi akusalaleki impela, njengoba ezoze angabi nandaba ukuthi ubani uzothini ngalento yena ayenzile ngokuthi athathe isithwalo. Akasenandaba, ufuna usizo, udesperate for usizo. Uze uzwe indoda isithi, "Angisabuza ubudoda bami ngoba ngiye ngithi ngiphaphama ebusuku lento engirolile." Uthole ukuthi nangaleso sikhathi leso wayethatha leso sithwalo leso, wayetshela ukuthi hayi, lesi asifuni into ey'ningi, asifuni uze uyosacrifice ngobani, ma ungasinikeza nje iy'nkukhu wena kayi-3 ngelanga. Nawe uyabona, hhayi iy'nkukhu, hawu, kwakuyini iy'nkukhu? But look what's happening right now. And isikhathi esiningi masibuka kulezi zinto lezi abantu abaconfessayo ngalezi zinto zezithwalo, baye basho ukuthi la bantu ababathwalisayo isikhathi esiningi ababatshela iqiniso ngoliphelele ukuthi kungani befanele bethathe isithwalo esithize. Abatshela amaqiniso wonke about ama-consequences. Ayikho-ke into yamahhala. Awucabange nje i-150,000 every morning times 7 times 12. Guyzini, ubona nje nawe into encane ukuthi hhayi, yo, cabanga nje uma ngizothola imali engaka, ngizoyinikaza nje iy'nkukhu. Kuzokwenzakalani-ke uma sengayisayinika iphashwayo? Ngoba abanye baye baze basho ukuthi uma ingasavumi ukulala nale nto, ingena wonke umuntu osemndenini. Abanye ize idla nenzalo yabo, uthole ukuthi mhlampe unkosikazi yakho ubikhulelwe, iyayidla because of awusayiniki le nto kufanele uyinikeza yona. Cela sizifundiseni ukwamukela izimo zethu, work hard. And into ebuhlungu, kwabona labantu laba abathwele babe ba-interviewer, baye basitshele the way basebenza ngakhona, bengalali, besenzani, besenzani. That's what they always tell us. And into ebuhlungu iba kephi? Nawe uye uzireflecte uthi, "But mina yini lento engingayenzi kahle?" Now niyezwa ukuthi nango-ke umuntu that we were looking up to, simbona engumuntu ovele wablossoma, yonke into yakhe wabhuma njena, ama-studio, usayina abantu, yazini naye unethalenti, uyabizwa lo muntu ngapha nangapha. Ubhuti nje onesizotha, ubhuti nje oyithulele, ubhuti oyithobile. Who am I to judge? Kuthiwa-ke siyalalela kodwa sijajane, right? And I'm not here to judge. For me to react to this video, angisumuntu mina othanda ukureact, but it's this thing yokuthi I've been in a position elifini yami where I worked so hard, extremely hard, ungalali, but ubone ukuthi hayi man, instead of lento engiyenzayo iqhubeke iya phambili, ufile ngathi ustuck. And then uza bese uyazicompare-ke around abantu onabo, uthi kodwa ubani yena sekayaphumelela, uba uzobafisa ufisa ingathi ungabayibona. You clap for them until uthi kanti mina-ke inkosi, ngoba kwakuthiwe nami angilinde elami ithuba liyeza, lifika nini? Ungakhohlwa lapho usuka khona. Know your source. Keep on doing what you know ukuthi izokwenza ulale kamnandi ebusuku. Kusizana ukuthi ulale kulaa mbhede leyana oyi-extra king ema-suburbs or whatsoever, or kwi-beach house or wherever, but awulali, ulala ngama-Egyptian cottons, everything is here, kodwa wena maliqala lithi hwelele, ingathi ungakhala esimantshiyane. I'm rooting for uBig Zulu ukuthi ingathi uNkulunkulu angaba naye, alithole futhi usizo, alithole futhi usizo njengoba ecela usizo. This is not coming from a malice place, but it's so sad, it's so sad ke. Abanye uze uyasho naye ukuthi uyayikhuluma lento ngoba akazi ukuthi kusasa kungenzakalani. Abanye baze bashone singabazi ukuthi baye bebulewe yini. I just hope uzolithola kusizo. Guys, ningakhohlwa to be consistent in what you do. Ungafisi into yomunye umuntu, be on your race. Ngicela-ke nani ni-subscribe kwi-Unscramble Life with Sli. Sophinde sibonane.